Hello guys, nga bol tang. This is Boichung Kuki Radhe Bhai chapa. Again, today we are meeting. Ma hi school kai lou nei sau vin chu ve tau. School kai ai chu. Hi a bag. Bag sang na la na e I card na. I card, identity card, I card. School jong kai a lekha hung thim a thep. Ye, suti hi ten la JCB a tol ji hi bou ong. Non. Kate, chapang school kai sa le hi, luva na ga ti, na het tel jo u he, school jong kai a. Suti hi teng JCB driver hi ji e. Tulai chapang koiman bol thei lou, man bol thei he. My one, number one, all the best. Boichung, all the best. Na. Nanun la sponsor ei bol hun ta hin na. Ka tha sung a mo. Ana sei tiu na. Kei hi tha se ti to. Sponsor da bol lou ji. Ai le, kipa me. A hethem lou ho chun school kai he ti chu kan explanation kan bol e, chan chu chan te, bye bye. Boichung bye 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 bye. Bye bye.